All right, day number four of learning Latin. I'll click here, I won't forget this today. Show translation so you get the English translation below it. I will click here and we'll play the audio and start listening and reading. This is for comprehension and for pronunciation as well. We'll learn the correct pronunciation by listening while reading. Um, you should really work on your reading speed if you're not a very fast reader because it will be very, very useful to, well, really to learn anything, but especially in language learning because if you can read really fast, you'll be able to read while you're listening, read the translation as well before you, before it jumps to the next sentence. you can read both fast enough while listening and keep keep up with it if you can read fast enough and uh, that's going to be really useful so and also if you can read really fast you can process information really fast and uh, that means it will be much easier to understand the audio yeah okay anyway let's go Capitulum Quartum. <coughs> Dominus sit servi scaina prima personae Julius Aemilia Medus Sacculus Iulii non parus est in sacclo eius est pecunia Julius pecunii in sacculo habet Aemilia sacculum videt Julium quinterrogat quod nummi sunt in sacculo tuo Julius respondit Gentum Ai Emilia Nui gentum nummi sunt Julius pecuniam numerat Unus duo tres quattuor quinque sex septem octo novem decem quid decem tantum iulius rur Pecunian numerat unus duo Rursus. tres quattuor novem decem numerus numorum non est centum sed decem tantum numo iulius quid in sacculo Huit. meo non centum sed tantum de que num mi sunt ubi sunt cateri num servi mei ubi sunt medus serus tus medus ic est Iulius serum Ic. sum medum videt, daum non videt, medus ad est. Davus non ad est, sed ab est. Ad est. Iulius et Aemiliet medus ad sunt. Davus cet rique absunt. Quid? Unus servus tanto ad est? Ubi est Davus? Davum moca. Medus davum mocat. Tawe! Sed Davus medus yeah i got lost it happens sometimes uh i was checking words okay so when you get lost here maybe you didn't Dum no now did neque when best thing is to me rursus rur da un vocat da we when i da duo ser sunt. Yeah. Skaina secunda. Personae. Julius Aemilia Med By the way this is completely normal um, it just happens just go back to it keep doing it it's not that hard Dus Tavus Tavus qui dominum sum non vidit, me du interrogat Quid est mede Medus St Dominus ad est Saluta mede. Dominum Servus Dominum salutat. Salve, Domine! Dominus Servum salutat. Salve, serve! Tavus. Quid est, Domine? Iulius. St! Tace, serve! Tacet audi! Servus tacit. Iulius in sacculo meo sunt decem tantum nummi ubi sunt cateri nummi mei Davus tacit neque respondit aemilia responde dae dominus te interrogat Davus respondit pecunia tua hic non est interroga a medum. Iulius medu interrogat. Ubi sunt nummi mei mede? Medus nullum verbum respondet. Iulius rursus eu interrogat. Ubi est pecunia mea? Responde, serve! Medus dau accusat pecunia tu in sacro dau est. Daus pecuniam tu avit. Ae daue, medus te accusat. Daus, me da. quem medus accusat? Me? Iulius, tace mede, serus qui serru accusat improbus est. Medus tacet. Julius da un non accusat. Sed interrogat eum. Est ne pecunia me in sacculo tuo dave. Davus. In sacculo meo non est pecunia tua domine. Julius. Ubi est sacculus tuus. Davus. Hic est. Que sacculus meus? Iulius. Sacculum tu in mensa pone. Davus sacculum su in mensa ponit. Ian sacculus eius in mensa est. Iulius baculum su in mensa ponit. Baculum dominien mensa est. Baculum. Davus. Uide! in sacculo meo nulla pecuniast. Iulius nullam pecuniam videt in sacculo. In sacculo davi nulli numi sunt. Sacculus eius vacuus est. Davus pecuniam domini non abet. Iulius, o davus bonus servus est pecuniam meam non habet. Ecce numus tuus tave, Iulius unum numum ponit in sacculo davi. Ian sacculus davi non est vacubus, in sacculo eius est unus nummus. Davus laetus est. Iulius, sume sacculum tuetis che de bone serve, daus sacrum sum sumit et discedit. Medus paculum, Discedit. quod immensa est, videt. Medus quoque discedit. Cur discedit medus, medus discedit, quis pecuniam domini in saculo suavet, daus et medus absunt scaina tertia personae Julius Aemilia Julius Davus bonus servus est is non habet pecunia MEAM Se dubi est pecunia mea mede quis pecunia mea habet Medus non respondet Julius Ubi est Medus CUR NON RESPONDIT? AEMILIA MEDUS NON RESPONDIT? QUI ABEST? nullus SERVUS AD EST? JULIUS MEDUM VOCAT MEDE, VENI! SID MEDUS, QUI ABEST? EUM NON audit nec VENIT? JULIUS RURSUS VOCAT Mede, veni imbrove serve. Medus non venit. Julius, cur non venit medus? Imbrove. Aemilia. <laughs> medus non venit? Qui sabit pecunian tuan? Eius saculus non est vacuus. Aemilia ridet. Julius eratus est, is non ridit. Julius. Ubi est baculum meum? Julius baculum, quod immensa est, non videt. Ai, Emilia. Ecce baculum immensa. Julius baculum sum sumit et discedit. Okay, so in the previous one, they were beating up the children, now they're beating up the slaves. This is uh, definitely not very politically correct. But um, we're talking about Roman times. And this, I think it's much more immersive if they talk about stuff as in Roman times than. Uh, I mean, I could have chosen to use Link's uh, media stories of. Mike wakes up eight o'clock in the morning, goes to work by car, blah blah. blah. We've got that, but it's just it really kills the imagination if you learn Latin and they're talking about the the alarm in the morning and the car and his job and like I've done that several like dozens of times. So no, this is way more interesting to do. Anyway, what you should do now, as always. Download audio here. Rewatch the video, 1.5 speed. Add the audio to uh, to the playlist. Listen to them over and over again, together with the previous ones, uh, so that you review and memorize everything. Um, and do the memorization technique with all the vocabulary or the new vocabulary that you didn't know. Um, you probably noticed that they speak about the same stuff over and over again. So the total amount of new words here is not that big. It's just they use the same verbs over and over. This is done in, on purpose to make you learn grammar. Here we're learning grammar, even if we're not studying uh, grammar rules or anything like that. Uh, because you see, like he tells like the, old, the, the uh, master tells the slave, and the slave tells the master, and those slaves tell the master, and the wife tells the husband, and then the husband does this. And what we're doing here is what, whom, what to whom, and we're working on different. Uh, see the s, the um the am, the et, all those, the improbe, serve all those uh, different uh, cases grammatical cases which they're a real pain in the ass to learn normally but it's way more effective to learn like this like if you have ever tried to learn uh, german the like Adidas, all that stuff it's like this but it's much more effective learning it by reading and listening than and then using it than trying to learn the rules because it's just boring and you keep forgetting it because it's in a vacuum. So let's keep doing this. Thanks for watching. And maybe not tomorrow because Saturday, but uh, Sunday, I'll be back with more Latin. Cheers.